Namaskar, mola bhai bondhu khan. To moi ajke ekta ni video ani ase. To video toh skip na kora. Ki video hola ase yate BCF recruitment 2024 Group B aro Group C vacancy la. Etu kota vacancy ase, 141 vacancy post ase. Te etu tura channel la notice la beke tura pore sa, to moi notice la beke pore na thaka na. Etu niki ki ase, post kala tura nama ba dikhibo, to moi la chene. BCF recruitment 2026 notification, the Border Security Force, BSF, invite online application from the Group B and Group C post. Application date is 17 June 2024. Mane last date hobo na. To first post name ase ki Inspector Librarian. Duita ase post. Age limit ase 30 years na. 30 years. Ita salary pay ase ki 44,900 theki 1,42,400. Aru qualification ase ki bachelor degree, library science or library and information science, mane egle hua ke ba thakibo ke lagibo 2 years experience na. And then new second post name SI, sub nurse na. Then 14 post ase, age limit 21 to 30. To then 10+2, aru then with degree na, then degree diploma general nursing la thakibo lagibo, aru registration in State Nursing Council mane thakibo ke, mane egla certificate mane egla thakibo ke lagibo, aru ke registration kora thakile thakibo hua ke lagibo, okay na, nursing la. Aru number 3 post name ase ki, jani ASI na, lab technical naki, lab tech na, 18 to 25 years age limit. Then qualification 10+2 science hua ke thaki lagibo, diploma thaki lagibo, medical laboratory technology na, technology thakibo ke lagibo egla. Number 4 post ase ki ASI, then ase ki scientific na, etu kinka bhal ke khulta bana pai pronunciation gila. Pura change na, etu ni post of photo ase 47, age limit 20 to 27 years, 10+2, etu para science stream hoi lagibo na, oi ke egla 6 month experience ke lagibo, degree, diploma, aru ni 6 month experience ke lagibo, ASI, vehicle mechanical na, gari banani pawa gala, tinta ase post, ene 30 age limit ase, then 3 years niki qualification mention ni, qualification deni ki ase, 3 years degree thaki hua lagibo na, automobile engineering or mechanical engineering. Number 6 ni ase ki constable technical. Constable technical dani mila ase ORT, oh sorry, OTRPSKT, fitter, carpenter, auto, electric vehicle, machine naki egla na, najane moi olop bhal ke, mane ki koi, post la ki egla na, naam egla ase, to naam aba chene aro ase. Jene koto 34 post ase, age limit koto ase, 18 to 25 hobo. Class 10 pass, ITI certificate thaki lagibo na, 3 years experience thaki lagibo aro. Number 7 ase ki head constable veterinary, charjon ase, etu 18 to 25 age limit na, scale ba pay kala sa para, 10+2, examination with 1 year veterinary la ki lagibo, stock ba experience. Then ase 2 number niki constable kennelman, kennelman ba kiba kobo lagibo najane na. Mane duita post ase, age limit 18 to 25, education qualification matric, 2 year experience handling kuribo animals from government veterinary la hua ke lagibo, aru kena hospital or dispensary veterinary na. Etu thakibo lagibo aro kena, tora jodi kore ba thake to thakibo. Etu ni ase ki OBC aro SC, ST kila OBC 3 years pabo, mane bosor upor ni nara, aro OBC, sorry, SC kila 5 bosor aro ST kila 5 bosor. Etu ni ase ki how to apply na BSF, etu ni ki online application, etu 19 May thik ase na, 19 May thik ki, te moi ase video banai diba ase de, bhai kila bondu kila 19 May to 17 June na, 2024 application de. Etu ni ase ki apply online for BSF recruitment 2024 direct link. Etu ni ase, UR, OBC, others 100 rupees, ST female BSF candidate nil, payment mode credit, debit card, UPI, wallet, net banking, elede kura pabo kena application are advised go to through the BSF recruitment. Mane etu thik pura notice te sa pabo na. To video tora first theke chai nao, to video first theke chai nile abar pura jani pabo na. Video skip ke na sa. Je je interest lage, tora video ra chai ase, etu apply kora laga, tumi moi first theke mane ki kile dekha lagse na, etu ki ki kora laga, etu ni sai na tora na, kuni post ase, kuni nai de, number 1 ni duita ase, number 2 ni 14ta ase na, 14ta, 38 post ase na. Mane ki koi diploma experience kora lage na, mane ke. To jai jai thake ora dine apply kora pabo na. Interest thaka hole. Video first theke chai nao. Then link ni tipi ja, link ni tipi se kale page open hobo. Then page open hole, ini apply na, ini tora ki ase, advertisement group B. Group B aro then ase group, mane ase group C na. Agate tora jodi ki kora thake, then login korle hobo tora, apply kora thakile login korle hobo then. Teneke login kori ase, jabo paribo tora. Etu ni ki ase, group B la aru group C. Group B aru group C la. Click kori chang na. To ele page open ase, etu ni ki koribo lagibo, etu ni tora likhi ja. Etu ni koi ba koribo. First te personal information, services, address detail, tar piche other detail, tar piche ase ki qualification detail, tar piche experience, tar piche certificate document, criteria na. Egula pabo, aram se egula kisu kine na. Ene tumla naam di, naam di machine jeneke mobile number di, email number di, tar piche generate kor. Eneke ki generate kurse kore, bas. Eneke generate kurse kore, OTP ahibo, OTP ahise kore, OTP dabase kore, ahi jabo. To video bhal lagile like kor, share kor na. To mola video first time ahile kon channel subscribe kore.